yak la ai nhtoi ni hta htau li htau la rai nga mu. A lu ai jahpawt rai nga u ga, KBC online mu na manap hprim hpram mungga hpe e hkam la lu na matu, yak la ai nhtoi ni hta htau li htau la rai nga mu, ngu ai ga baw hta e rau jawm myit mang n-gun la ga. Luka laika daw kaba 21 kaji 10 kaw na 19 laman hpe e wa yu ai shaloi, dai ni na nhtoi gaw yak la ai nhtoi re nga nna mungga hta e tsun da nga ai. Amyu mi hte amyu mi, mung mi hte mung mi, shada da gumlau hkat na ra ai. Ana zingli ni law wa na ra ai, hta sha n-ga ai, sut hpaga, hpungtang hpaji, shingjawng hkat ai lam ni, shada da nang shoi nang sha kashun kashe, gumle gumlau re ai amu ni law wa na ra ai, nga ai lam hpe e mungga kaw e tsun da nga ai. Ndai zawn re ai aten hta kamsham ai kashu kasha ni hpe masha ni gaw rim la nna, zingri zingrat di nhtawm, tara jawng hkan, htawng hkan, Madu a amying a marang e ap kau ai lam hpe e hkrum na ra ai, nga nna mungga kaw e anhte hpe tsun da nga ai. Kahpu kanau shada da, mayu dama, makyin jinghku jingyu ni pyi naw, nanhte hpe e ap kau na ra ai, nga nna matut manoi mungga hta e madun da ai lam hpe e mu lu nga ai. Ndai nhtoi ni, ndai zawn re Hkrit tsang hpa, anhte a kata hta e byin pru wa ai ahkying ten hta pyi naw, htau li htau la rai nga mu, nga nna mungga hta e matsun da ai lam hpe mu lu nga ai. 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 6 hta e tsun da ai gaw, anhte gaw shana hte mung, nsin hte mung n seng ga ai. Dai re ai majaw, masha gale zawn anhte n yup nga ai sha, a maja nga nna, htau li htau la rai nga ga, nga nna, Htesaloni hpung masha ni hpe e kasa Pawlu ka ai shagun laika rai nga ai. Ndai hta e tsun da ai, dai aten hta Htesaloni hpung masha ni hta e byin ai mabyin hta hkan nna tsun ai lam re. Dai aten hta byin taw ai, shana ngu ai gaw ningsin rai nga ai. Ningsin ngu ai hpe gaw n hkru n kaja ai ni gaira sharawng ai. Htesaloni hpung masha ni, Htesaloni mare hta mung dai hte maren re, Hkristan arawn alai hte nhtan shai ai, pyaw daw kadaw ai, lu lai sha lai ai, langai hte langai num shut la shut re ai, Satan a mahkam hta e hkawm sa ai ni law law nga ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi e, ndai zawn rai ai, yak ai, kyin tut ai ahkying ten hta, anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw masha gale ni zawn rai nna, hka yawng yawng lawm ai baw n mai galaw ai. Kamsham ai kashu kasha ni gaw ningsin hta n mai hkawm ai, ningsin hta e hkawm ai ngu ai Satan a mahkam arawn alai mahkra hpe e anhte ni gaw koi kau ra ai. Gara gaw Hkristan hpung masha ni, kamsham ai kashu kasha ni, mai galaw ai kun, n mai galaw ai kun ngu ai hpe e chye na hkawn hkrang lu na lam, htau li htau la myit nyan hte dinglit yu nna, karan ginhka chye lu na lam hpe e tsun nga ai. Htau li htau la rai nga ga, nga nna tsun ai lam re. Dai jang gaw, anhte ni kamsham ai kashu kasha ni gaw nhtoi hta hkawm sa ai ni tai ra nga ai, ngu ai lam hpe e mungga hta e anhte chye na lu nga ai re. Htau li htau la rai nga nna, masha gale ni zawn lagawn lamawn re ai, yup su yup ma re ai, aprat hta e n shakut ai lam hpe e anhte ni koi gam ra nga ai. Gade mi yak ai rai tim, gade mi kyin tut ai rai tim, dai kata hta e sadi sahka rai nna, htau li htau la myit nyan hte anhte ni gaw n hkru ai lam, n kaja ai lam, yak ai ahkying aten hpe e tinang a mai kaja ai ahkaw ahkang hku nna galai shai kau lu hkra shakut shaja sa wa na matu n-gun jaw ai lam re ngu ai hpe mung sharin la lu nga ai. Dai jang gaw, anhte ndai hpunau Miwa amyu ni a ga hta e ga si langai mi nga ai, dai gaw woi hkyi ngu ai re, woi ngu ai gaw danger nga i, grai nan hkrit tsang hpa ru yak ai lam ahkying aten hpe ngu nga ai. Hkyi ngu ai bai rai jang gaw, opportunity ngu ai, ahkaw ahkang ngu ai lam re. Dai jang lachyum gaw, hkrit tsang hpa mayak lam hpe e ahkaw ahkang byin hkra galai shai la na lam gaw, tinang hpe e Karai Kasang jaw da ai hpaji hta e htau li htau la myit nyan hkayawp nna galaw hkawm sa ai lam hpe e tsun nga ai. Ndai gaw, yak la ai nhtoi hta e htau li htau la rai nga mu, shakut sharang nga mu, sadi sahka let mayak hpe e mai kaja lam byin hkra shakut sak hkrung sa wa na matu, kamsham ai kashu sha ni hpe e mungga hta e n-gun jaw ai lam re ngu ai hpe mu lu ai. Ndai zawn rai yak hkak ai, dai ni anhte a lapran hta e n ru n ra byin ai, nawku hpung ni law law wa ga li ga law byin ai, masha langai hte langai n ju n dawng re ai, mung masa lam yak hkak ai, hpyen masa lam anhte hpe e zingri zingrat wa ai shaloi, htau li htau la myit nyan hte sak hkrung hkawm sa let, Madu a man hta e Madu tsawra ai kyang lailen hte jasat sa na matu rai nga ai. Ndai zawn rai jasat sa ai ni hpe e Madu grai tsawra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Luka laika daw kaba 21 kaji 18, 19 hta e wa yu ai shaloi, yak la ai nhtoi hta e htau li htau la rai nna, Madu myit ra hte maren sak hkrung ai shakut ai kashu kasha ni hpe, nanhte a kara singgawng langai mi pyi hten lu na n rai, nga nna, ndai kaw e Madu gaw anhte hpe hkam daga rai di tsun da ai lam hpe mu lu ai. Matut nna, nanhte gaw hkam sharang ai hte asak wenyi jahkrung la lu na marin dai. Gade ram mi mayu ai rai timung, galaw sa mayu rai timung, Madu n ra ai rai yang, anhte htau li htau la myit nyan hte e anhte ni garan ginhka nna sak hkrung ra nga ai. Dai jang, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e n daram kaja ai myit nyan hpaji htau li htau la kanang na lu na ta? Mungga hta e tsun da nga ai, Kolose daw kaba 2 kaji 3 hta, Hkristu hta e chyawm gaw, hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam ngu ai, sutgan yawng mayawng kyem da nga ai, anhte hta e ra nga ai, htau li htau la myit nyan hpe e, Madu Yesu Hkristu hta e mahkra chye chyang ai lam, chye ginhka ai lam, hpaji byeng ya, mahkra mahkra hpe e sutgan anhte hta ra ai mahkra Madu hta e nga ai, ngu ai hpe ndai mungga hta e sharin la lu nga ai. Dai re ai majaw, Madu myit ra ai sak hkrung lam, Hkristan sak hkrung lam byin tai lu na matu, yak la ai nhtoi ni hta e htau li htau la rai nna hkawm sa lu na matu, dai Madu Yesu Hkristu hta e hkyingten shagu manoi manat akyu hpyi rai nna sak hkrung hkawm sa ai rai yang, anhte hpe e kara singgawng langai mi pyi hten na ahkang n jaw ai Karai a chyeju hkam la lu na re. Hta sha n ga ai, asak a wenyi jahkrung la lu ai Hkristan hpung masha kamsham ai ni tai wa lu na re, ngu ai lam hpe e anhte chye na hkawn hkrang let, mungga hta e machyu let, Madu hta e manoi let, sak hkrung hkawm sa ga, ngu nna mungga hpe e n daram mi hpungdim nngai, yawng hpe e grai chyeju kaba sai.